Pero si nos koe e sekshon Net e bou, net e bou di dje. segmento e bou, esei Ta nan nos. nan ta kategoris'é den esunnan ku ta gana, bo bisa, ku tin un entrada anual di, si mi ta ra, di 100.000 pa 200.000 dòler anual. Eseinan ta e hendenan ku nos mester target i segun mi nos ta bezig ta hasié den ATA, nan ta bezig ta target affluent tourist, no? Dus, i pero no lubidá, bo por target eseinan so. Bo mester tin otro kos pa otro hende tambe. Tin hopi otro. E hubentut tambe ta biaha, nan no por afford esei. Pero ora e hubentut biaha i nan wak un pais, ora nan bira mas grandi i nan tin sèn, nan tambe ta bin. Dus bo bo mester tin un mix, no? Mi ta kere esei tambe Gino a menshoná. Sí, mi ta kere e mix mester t'ei. Mester tene cuidado si ta kua di e range di household income nan bo ta bo ta aim p'e. Exclusividad ta duna bo mas poder komo pais. Tur, kasi tur isla den Caribe, Cayman Island ta mas den e aspecto financiero, pero general nos tur ta dependiente di e turismo. Kemende si bo ta dependiente tin biaha bo tin cu usa wheel and deal y sacrifice tin biaha, pero si bo tin un bon producto y bo por bende bo mes como un bon producto, bo por reach e exclusividad eynan, sorry. Loke si mi ta quote Horace Hort, tempo di CEO di AHATA, cu ta tin e discusion si ta bin un Ritz-Carlton si of no. Anto e ta bisa duidelijk con nos por trece un five star hotel, four star, five hotel, si nos no tin un five star infrastructure. Anto eynan ta unda cu nos tin cu tene cuenta cu eso. Nos ta focus hopi riba e hotel, e sector turistico, pero nos tin wak e aspecto social, e producto, si, y con nos ta protege, ki impacto e tin na e medio ambiente, etcetera, etcetera. Pasobra si bo ta promove bo mes riba esey, bo tin cu duna tambe e Sur e randvoorwaarden tambe mester tin e mesun nivel. Ku wak e tráfiko ta konstant pegá, e kriminalidat ta subi, e skolnan ta jam-packed dor e tur e hende ku ta bini di afó. Dus e ta e ta un tremendo strategia pa bai na e nivel ei, pero bo mester tin e logistics, e struktura tambe pa soporte. Anto nan mi ta kere ta unda ku tin bia ya nos ke aim p'e, pero tin bia nos no por soporte, anto e por conflict tin bia. Pero si nos mira den Caribe, Raymond ta menciona Caribe ta ya ta un di grandenan den turismo y si nos compara nos mes den e region, nos infrastructura, segun mi hasta nos educacion, pa nos ta keha tin biaha scola tin 30 mucha den klas, mi yu tin 30, 31 mucha den su klas, pero sa si den otro scolnan den Caribe e ta miho of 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 bo sa segun mi tog si ora mi biaha mi ta orguyoso di Aruba. Paso mi ta sinti si bo no bai den Caribe bo no sa kon bon nos ta. Pero segun mi tog nos ta score bon. Claro, nos ta score bon, hopi bon compara cu Republica Dominicano, cu otro lugarnan. Nice, nice. Den infrastructura y calidad, claro, nos tin un tremendo. Y p'esey nos ta bezig ta atrae e grupo di piramide grandi ey, mas kisas per capita cu nan. Claro cu nos ta bon. Pero e pida chikito riba nan, cu e exclusividad cu ta eigenlijk chikito tambe, esey nos no nos no ta den e mercado pa nan. Sí, claro, mi ta mi ta sostene esey tambe. Compara cu otro islanan, criminalidad, infrastructura, nos ta hopi mas miho para. Pero loke mi ta purba di bisa ta cu. Nos tin watch ey. Nos tin cu nos tin cu Haci controle. algo na e infrastructura of na e producto Aruba. Correcto, no ignore. No. Dus bo bisa, claro, tur tur pais ta aim pa growth, economic growth using tourism. Komo nan tur. Pero ku kada growth e tin su impakto tin bia negativo, positivo ke kore. E impakto negativo ke ta trese esei nan mester bai wòrdu addressed. Dus nos tin ku wak. Entonces si bo ignor'é e ta krese e ta trese friction. Awor Gino, riba loke nos a kabi papia awor hoy, loke mi a menshoná, kiko eigenlijk nos mes mester? Nos a papia bèrdat, nos mester hasi un estudio, etcetera, pero ken mester hasi estudio? Kon mester wòrdu determiná ku si ta realmente esei ta loke nos kier? Si bèrdat e turista kier e all inclusive, pero e pregunta ta, nos ta wòrdu sirbí dor e all inclusive ei? Esei mester hasi un needs analysis òf un economic impact study pa wak oke si bin mas kamber all inclusive, anto kiko e impakto direkto ta i kiko e impakto indirekto ta. Anto e nan tin estudionan kaba den Caribe ku ta bisa wèl bèrdat e ta trese un higher tourism receipt p'e pais, pero definitivamente hopi di e raportnan ta bisa ku pa e indirect impact, dus pa e restaurant, taxistanan, tur e aktividatnan, e no ta di e haltu kompará ku IP. Nos anterior e análisis no wak tin hopi rapòrt basá riba e Caribe, kuantu rapòrt tin basá di Aruba? Esei nos no tin. Dus nos tambe mes tin un cierto meetinstrument of algo, un rapport nos por benchmark nos mes na dje y tuma decisionnan mas strategico. En bes di gewoon coy, mi usa palabra dispensable, pero bo ta bira un copycat Di otronan. So, trend, berdad, manera Raymond ta bisa, ta creciendo. E t'ey, pero nos tin cu deal cu ne. Con ta deal cu ne? Di un manera sostenibel, esey ta eigenlijk e strategia. Oh, tambe un factor acerca tambe di noticia ultimo tempo ta saliendo tambe. Por ta, nos tambe ta judge un modelo cu tin aki na cu no tin miho reputacion cu tin. Den loke mi kier bisa ta cu empleado ta cu practicamente nan tin rand di minimum loan. Nan ta wordo traha manera esclavo y nan gritamento, etc. E facilidad constantemente tin ilegal nan trahando riba dje. Awe mes headline di 40 musico cu nan gara 75 hende cu sin permiso y nan. Oh, mi pregunta ta: ken mester bay take care di esaki? Gobierno mester take care, sindicato mester bay take care di dje, ken mester bay take care di dje cu nos no ta hayando hende cu ta hibando un minimum loan cas. Pesey, e minimum loan no saca, minimum loan no ta salario pa biba riba dje. Kiermen nos no ta creando un monstro scondi, simplemente nos bisa, ja, hotel ta yen, nos tin hopi turista, pero kico nos ta pasando den nos backyard? Y ami ta kere cu teritorio, destinacion turistico cu nos a den pasado caba, nan mester sirbi pa un les pa nos. Si tin pais cu turismo ta draai bon, pero tin un resentimento enorme contra e turismo. Simplemente bo no ta sinti cu ta bon, nan ta miyonario, nan ta aki cu nos ta bibando, riba un practicamente un hongerloon. Mi por bisa, mi no ta punta dede riba e brand aki Riu, pero nos sa cu nos menciona caba, tin diferente brands di all inclusive. Pero si bo wak, por ehempel, rapport cu ta produci kico Sandals ta den Caribe, pa e comunidad. Dus bo den area di gastronomia, nan ta support local farmers, nan ta duna training, nan ta zorg pa nivel di medicina pa nan trahadornan. Abo, asina, bo bay compara cu Riu, cu Riu su social responsibility ta compara cu Sandals. Dus atrobe, all inclusive por ta beneficioso pa nos, pero cu Den man di ken ta? Den man di ken ta, anto ki reputacion nan tin como un all inclusive brand? Anto nan, ja, ta un tema delicado, pero momento bisa e records nan ta hoor, ja, nan no ta wordo bon trata, Riu no ta conoci pa ta un solid team player within the AHATA, hopi controversial, hopi kier, por ehempel, un di con mas simpel cu tin cu si bo ta promote mes como un top brand, top infrastructure and everything else, un compania local cu kier habri negoshi ta asina hopi contratempo pa paso nan tin un parking lot, sea un parking lot pa cliente of parking lot pa trahador. Cu e situacion di Riu ta. Wak dilanti di Riu, un tur auto nan ta. Ki imagen e tin esey e tin pa nos brand image? Dus bo tin bay wak tambe ora cada un di nan, cada un di compania aki of brand name cu su rol ta den Caribe, pero tambe na Aruba. Ki historia tin? Anto, si ta un stoute jongen, e mester wordo geklapt. Anto, esey ta e cu Riu keto bay awor cu cada biaha su mes ta creando un bad image pa su mes. Y otro compania tambe ta bisa, "Don't put a Riu on your island. Put a different brand, Club Med." Paso, pero bo bay wak rapport atrobe, ki beneficio nan tin pa e comunidad, ta asina cu bisa, ok, well, basta e modelo aki, e compania aki ta hopi atractivo pa nos isla. Pasobra, si bo ta papiando di minimum loan cu core, e otro problema ta, ja, nos no a midi corectamente ainda, pero tin e percepcion cu tin un cheap labor phenomenon. No solamente den all inclusive, pero In algemeen. Throughout. Si. So nos ta papia awor cu cada hotel cu bo bini, ta requeri cuater trahador. Di lo cual, segun un rapport di Samco, ta bisa cu cada trahador, di cuater, ne, Aruba por supply solamente un. Awor, nos Rubiano no ta conoci cu ta friendly service. Pesey nos tin high repeat visitors tambe, pero kico tambe ta labor nan di afo. Nos friendliness 25% so yo. Por ehempel, anto awor bo tin bay wak, ok, hende cu ta bin di afo, weliswaar nan ta no tin choice, nan mester bay traha, pero nan ta bay word, nan ta getraind, nan Ingles ta bon, nan tin mes un service minded cu nos como Rubiano. Anto, cuanto nan ta wordo paga? Pasobra na Aruba eigenlijk bo ta dweilen met de kraan open, di un banda gobierno ta invirtiendo hopi placa den nos educacion. Nos tin un EPB cu tin un food and beverage, nos tin EPI cu tin un hospitality, nos tin aki universidad tambe. Nos ta produciendo cada biaha ya matrozen, pero tambe supervisory level type of personeel. Nan ta haya trabou, un nan ta, Nos tin record di unda nan ta, pero ta algun trabou ku nos tin bai hasi. Pero hopi di loke nos ta skucha atrobe ta un persepshon ta ku nan no ta haya chèns pa drenta pasobra tin e cheap labor phenomenon. Nan ta preferá paga un stranhero, nada kontra nan, un minimum loan ku un sum ku a kaba di grado di un skol. Dus e ta un problemátiko throughout, no solamente all inclusive, pero den kaso di e kompania aki, Riu, e ta hopi mas obvious ku nan ta ègt violando hopi di e tipo di regla. Laga mi djis puntra algu, mi sa Raymond hopi mas den e mundo, pero mi ta skucha i I might. Hasi e preguntanan difisil p'el. Mi por a skucha malu, pero si mi a skucha bon, Rio na Aruba ta un di e hotelnan ku e grado di okupashon di mas haltu kompará ku tur. Esei ta korekto. Awo nan I nan ku mester ta daily rate basta haltu ta nan mester ta hasiendo algu bon si. Si, nan ta. Pasobra si nan ta malu, si e servisio ta malu e turista no ta bin. Si, e ta bon ku Gino ta ta pone punto riba algun kos ku ta fout, pero nan ta birando mihó mucha mi den di Rio. Nan no tabata miembro di AHATA, mi sa si bo ta Nan a kòrda. bira asina komo. Nan a bira, si, nan a bira mas konsiente, nan ta papiando ku hendenan importante den nos komunidat kon nan por kontribuí mihó. I mi ta kere tur e e e bisa e kontroversia aki ta bai trese ku bo ta bai wak Rio ta bai ta un poko mas atiná na ta un mihó corporate citizen. Pero nan no ta un mal corporate citizen, nan tin un high rate, nan ta nan ta paga tur hende, nan ta paga nan kos, mi tin entendí, nan nan debenan, dus nan ta un kompania rasonable. Loke nos ta papia ta nan mester bira, nan mester dominá? No. Mi ta kere e ta. Awor, Raymond, di boso parti, bo mes un experiencia, boso a start cu, manera mi a splica ora na introduccion, cu un hotel, dos hotel, tres hotel, mi sa boso a bay te na cuatro of te cuatro? Blue Beach Club, Costa Linda, Casa del Mar, Playa Linda, cuatro. Right? Un di e cosnan cu semper mi ta kere hendenan aprecia den bo empresa ta cu semper bo a deal pa gran parti cu hende local. Bo managernan ta hende local y pa gran parti bo a busca moda. Mi ta bisa cu bo lo no ta tin, pasobra tin ora berdad mi ta kere mane Gino a bisa e hendenan no ta available y si nan ta available nan ta trahando otro caminda y si nan bay kita por ta e pago lo no ta ta cu. Pero abo a traha eigenlijk pa gran parti pa bo haña hende local mes pa run y mi ta kere cu esey tabata e exito, un di e exitonan logicamente esey mi ke men bo bay riba esey so di boso e cadena di hotelnan di time share cu boso a bin cune. Sí, e ta e ta berdaderamente un tabata un policy, un philosophy di nos compania pa prome busca hende local. Pero durante añanan, acorda bo ta 30 aña nos tabata den business, bo tabata tin casonan di hendenan djafó cu mester a trece. Esey lo sigui. Nos mester trece hende afó cu ta miho prepara pa nos pa juist siña y comparti cu nos hendenan. Bo sa kiko ta e Sí, nos técnicanan. mester sigui Pero, pero e progresá, ta un sí. bon, e ta un bon policy pa purba tin mas tantu hende lokal, paso pa hopi di, pa motibonan obvio, Obvio, no? sí. I nan ta loke bo a puntra e ora, pasobra ku Rio ta bayendo hopi bon, anto pero e ora ei kiko nan nan business philosophy ta pa e pais. Dus bo ta tene di hopi hotelnan ku nan ta trese nan expatriates nan, nan ta bin 3 aña, nan a bai. Pero antes nan nan ta bin, nan ta train nos hendenan, etcetera. Dus bo ta build bo mesun local expertise. Awor, nos ke wak si esei ta pasando. Awor, si nan ta hasiendo. Awor, esei E ta percepcion difícil. no ta esei asina. Alsjeblieft? E percepcion no ta asina. Correcto, correcto, correcto. Anto nan mester promove nan mes tambe. Si bo ta wak manera Hyatt ta bay school, nan ta pia, nan ta oferta, etcetera, etcetera. Dus ta un manera, Marriott ta super bon su training nan, training and development, dus e ta manda hopi nos studiantenan afo pa training, pa bin back, whatever. Dus nan ta expose nan mes asina. Dus por ta pa offset tur e critica cu tin riba Rio hopi, por ta nan mester profila nan mes asina. Nan mester un bon PR company. Sí. Televidente, nos ta bai pa un break comercial. Esaki ta mesa rondo papiando cu Raymond Maduro, kende ta un di pioneronan den e parti di industria di timeshare hotel, y Dr. Gerald Gino Kock, kende ta assistant professor na Universidad di Aruba cu specialisacion den parti hotelero, pero tambe gastronomia.